Chronicles bunhi na bung somparuk na Israel mi tinena inti buai asa kum samthum le kumruk alal kumin Israel lal ba asa chon juda te han be judalal asa nenalu tur le chuak tur dan nan rama kho asia ma chudi chon asan ilalpa in le lal in ro tang karo le rang ka chak te chu ala chuaka Damaska Asuria lal ben hadada nena kappa le ipaka ra thuthung awmangai te tang karo le rang ka chak te ka thona che tite Israel lal ba asa hian mitrin san turin nena I thuthun khathiat le te mai ti ina thona tin ben hadada chon lal asa thu chu alo poma ti chon Israel khuwa te chu beiturin sipai ho tu te atira aijon khuwa te dan khuwa te abel maim khuwa te Naphtali rama bungroda na khuwa zong te an beya tin heti hi ani a ba asan chu mi thu chu alo hriat vele rama khuwa asiam lai chu achol sana thil ti tum chu athul ta a chudi chon lal asa chon judami zong chu ashruaya ba asan rama khosiam nana lung le thing aman te chu an la veka chu chuan ke ba le mispa khuwa asiama zol nei hanania tin chu milai chon zol nei hanania chu judalal asa hena alo kala hena lal pa I pathian ring lovin surya lal I ringa chu wangin surya lal sipai rual ta chu I chhuat ta ani Ethiopia ho le loop ho ta chu sipai rual lian tak tolai lir le sakor chungchuang mi ta tam tak an nilom ni kha nima selalal pa irina wang khan ikuta ape ni kha alama rilru dik tak pu tu te chunga achak zia tilang turin khovel zong alalpa mit chu aleng ruai thin ani athak takin thil iti ani hi tuna china chon do inei reng to ang ati a siti chon asa chu zol nei chunga chona thingrima tan ina akhung ta a athu soi awangina thingrim ta hle mai ani tina sa chon mi theng khat po ati du da le tanga zela lal asa lal top tin ngai te u asa chanchin chu abulatang atop thlingin juda le Israel lal te chanchin ziak na bu chuang ani tin kum somthum le kum kwa alal kumna sa chu ake alo na ta a anna chana satakani nima sela anat na a chanal pa ron lovin dam doi thiam te ron zo katina sa chu api le put hena amu hi na kum somli le kum khat alal kumina thi a tin Davida khupuya ama puala aker ama thana an phuma rim tui tak rim tui siam tu ten rim tui chi sang an siam khat khuma an zala apuala mei puina satak an chepa Chronicles bunhi na bung som pasari na Jehoshaphat lalani tina fapa Jehoshaphat a aya alala Israel mi te do turin a indin heta tin judairam kul nei kwa zong asipai te ada a judairam le apa asan alo lak Ephraim rama khuwa a da janral veng tu te ada a tin Jehoshaphat hnen a chon lalpa a oma baala te zong lovina pu David na zo ma sakto kong chu azo an pi le pu de pathian chu zonga Israel mi de ti ang tu laba atpek te azom zo ka wangin chu wangin lalpa na ram chu aputa ati ne ti chon judai ram mi zong Jehoshaphat chu lom man te an ron pe a alo ho sa in lo ro pu ta hle maya tin ril ru chelal pa lama the a tin judai ram ta hun sang te asiri te the thang bo vek boka tin kum thum alal kumin a million ben haila te Obadia te Zakaria te Nethanel te Micaiah te judai ram khuwa te ami te zertir turin ati chuak boka tin Levi mi Semaya te Nethania te Zebadia te Asahel te Semira Motha te Jehonathan te Adonijah te Tobijah te Top Adonijah te antelve a tin pui thiam Elisama le Jehorama antel boka tin lalpa danbu an kenga judai rama chon an zirtira judai ram khuwa zong an fangami te an zirtira Jehoshaphat ro puizia tin judai ram vel ram zong ami te chon lalpa chon hlawatu man Jehoshaphat chon do ngam lowatin Philistia mi then khatin Jehoshaphat chu loman an ron pe a chia tan tang karunga te an pe boka tin Arabia mi te po in ran rual beram pa sang sari le jasari le gel pa sang sari le jasari an ron pe boka ti chon Jehoshaphat chu alo ro pui ta hle maya judai ram akul te le thil da khom na khuwa te asiama judai ram khuwa a te chon na tam tak ane yatin Jerusalem asipai mi chakwai sen te anga boka tin an chung ko zela anum dan chu hetiang heni juda chung ko a sang ho tu te chu ho tu atna chuan mi chakwai sen noi thum a hova adot tu jeho Hananan nuai ni le singriat a hovatina dot le tu Zikria fapa amasia chu in phal takalal patan in pe in mi chakhua sen nuai ni a hova
tin Benjamin chung kuate michakhoi sen Eliadan thalle pho mangmi nuai ni ahova adutu Jehozabada chunral kap tura in pedium nuai khatle singriat ahova heng zong hi judai rama kul nei khua lalin ada te tiam lawalal hena rengte an ni Chronicles bunhi na bung sompariat na zole mikayan ahaba fim khur turina shil tichun Jehoshaphat chu alo ho sa in alo ro pui tale maya tin ahaba ne in kung kai na asia matin kum engmazat nu chuan Samaria ahaba nena azruk kalina ahaba chuan male ho te chu beram le bong patam tak alo tala ramat gilit khua a han chho puya aso matin Israel lal ahaba chuan Judalal Jehoshaphat nena chuan ramat gilit khua a kan han chho dun don lom ni ati atin ni chuan changa keile nang kami le imi pum khat kan ni lom ral chuan beiza ang chu ati a in Jehoshaphat chuan Israel lal hena chuan lalpa thu ngai changri pot lamole ati a chuti chuan Israel lal chuan zon nei ho mi zali ko khom an hena aramot gilit khua beiturin kan han thong nge thok lawang ati a in ni chuan han thok ro khai pathian in lal puta apelon ani anti a ni ma se Jehoshaphat chuan lalpa zon nei tu emo kan han ron turanom lo mi o ati a in Israel chuan Jehoshaphat hnen lalpa min ron sak tur mi pakhat chu a om khamo ni ma sela ni zong ka huwa zong takani ka chung chang thu le chelam ngot lo chu a thalom reng reng soi ngai silwa chu mi imla pa mi ka ya ani hati a tin Jehoshaphat chuan lal chuan chu tiang chuan ti te su se a ti chuan Israel chuan ho tu pakhat a han kova imla pa mi ka ya han hruai thuai te ati a in Israel le Judalal Jehoshaphat Samari kul kong kalu na bul hun thol la ya an lal puana in thuamin an lal thu theng ve an thua tin zon le zong chuan an ma a thu an soya tin kenana fapa Zedekian thir ti te asiam lal pan heti hian ati heng te hian Surya ho jaboral de khobinisi heng te hian Surya ho jaboral de khobinisi ang ti in ati a tin chutiang bokin zon le dang te po chuan ramat gilita chuan han chola han hmangil ro khai lalpan lalpota hian pedon ni ti in soya in mikal ko tura an tira chuan ngai te khai zon le te chuan thu khat boin a thalamin hena thu an soi thwa chu wangin ang point an soi ta kangin a thalamin han soi ve te khai ti na soya in mikal chuan lalpan ni chalin ka soye ka pathian in soi ang chi ni ka soi don ni alo ti a in lal hnen han thlen chuan lalin an hena mikai ramat gilit khua beiturin kan han thok ang nge thok lawang ati a tin ni chuan han thok la han humil ra u ikota pek nai do nei ati a in lal chuan hena thu thak ngot lo chu kan hena lalpa hnu soi lo turin bo in zat ni mo sia ka san tir don chele ati a tin ni chuan beram veng tu nei lawang in Israel ho zong te tanga te dar kulekin hu a tin lalpan heng ho hian ho tu anei tel ma ni lama thamong takin hodil mero se ti ni ati a in Israel lal chen Jehoshaphat hena ka chung chang thu hi asilam wat lo chu tham reng zong a sei hle wange ti ka hril che ani lo ni kha ati a in mikai chuan khai le lalpa thu ngai that u lalpa chu lal thu thela thuwa van pui ho zong ading lam le a ve lam tin ka hu a in lalpa chuan Israel lal ahaba hi ramat gilita han chhova han thi turin tu in nge thlem don ati hun chuan pakhatin chutin khatin ati a midangin chutiang khatin chuan ati a tin tharau pakhat lo chu lalpa ma a adina ke man pathe mange ati a in lalpan hnen a engin mo ati a tin ni chuan awakalang an zol nei te zong ka chuan tharau do the kamat sangang ati a tin ni chuan in thleng nge yang hlo poi hlo ting pokang lokal ta la chutin chuan vatiro le ati a chuti chuan ngai te lalpa chuan heng zol nei te ka hian tharau do thei ada ai chung sang thu lalpan a thlo lamen suita ani ati a chu vel le ke na fapa sile ke chuna va hmela mikai chu abiang abenga i men thu sei turin lalpa thrau chun khoi lama nge mi chu santi a tin mikai chuan ngai te pindan chung rel dur tu a ilu ni a ila hria ang ati a chuti chuan Israel al chuan mikai hi hruai ula ka op tu amun le lal fapa josa hena kalpui le ro tin lalin heti hian ati hemi hi lungina khung la thamong tak kal hole ma lo chu shom chole shom tui lo kra u ati ti ang chu ati a tin mi kai chuan thamong tak lo hole chuan kei mangin dal pan thu asoi lo ani ang le ati a tin ma ve tin lang mi pui zo pui lo shra u ati a
ahaba thi in Israel le Judalal Jehoshaphat chu remote gilei kho chunan han sova tin Israel chung Jehoshaphat an hena chuan ka in bol dang lamanga in beina chon ka kalve anga nang ero chilal puan in bel ro ati a religion Israel chu a in bol dang lama in beina chon an han kala tin Surel chon tlali ta chung ho tu den hena chuan Israel ngot lo chumi te po million po beisu ti in thu a pe a tin heti ani a tlali chung ho tu chon Jehoshaphat an han bu chuan Israel ani sumo an ti a chon be tumin an hual ta a ni ma sila Jehoshaphat chu a waral pana puita a ti chon pathian in ati kir sakta a tin heti ani a tlali chung ho tu ten Israel ani lo ti an hriat chuan men kir san le ta a tin mi pakhat hian tumbi nei lew na thalngul a han ko Israel chu om pho in kara ka barjina tra lir khal tu hne na chang khal let la me puijing ta mi sho pui ro khai hiam tak tuar ni ti a tin chu mini chuan in be na sana sahle mai tin Israel chu Syria ho de lam hoin tra lira tai lam thlenin adinga tin ni tak don ve a athita a Chronicles bunhi na bung som pakwana zol lein Jehoshaphat azil tin Judalal Jehoshaphat chu thamong takin Jerusalem a ina hole ta a tin zol nei Hanania fapa Jehua chuan alo bo kalal Jehoshaphat a hne na misuak sual chu tran puin lalpa hotu ta chu imangai don animo hemi awang hen lalpa thin ur na ichunga lawom ta ani amma ero chu heramata aseri i the thang bowa lalpa izon awang hian thanna kong eng emazong ilani chewani ati a Jehoshaphat siam thatna tin Jehoshaphat chu Jerusalem a omatin ber seba atanga Ephraim tlangram thlengena mi te zinga akal le a lalpa an pi le pu te pathian lama ashroi kir le hloma tin khotina azulai ram kul nei khuwa zonga te chon ro rel tu te ada a ro rel tu te hena chuan in thil ti chungun takangai to in tiro u mishing tan ro rel in nelwal pa tan ani jok si a ro rel na chon in hena atel zelani chu wangin lalpa hlau ula fim khur takin tiro u lalpa kan pathian a chung kholo na le thlei bik nei na le tham ei na te a om lovani ati a tin Jehoshaphat chung Jerusalem a lalpa ro rel tu le thu boy trem tu atan levi ho te pui thiam te Israel chung ka pui pa te ada abokatin lalpa tri chungin rinom takin rilru dik takpu in titurani khoi khuwa ami po in thu boy an ron soya tual tha te dan le thu pek thuwa te thuruat le ro rel thuwa te an ron in khin chuan lalpa chunga thil an ti sual lo nan fing fur turin hrilang cheu nangma ani le in u naw te chunga thin urna alo thleng da rualange chutian chuan ti ula thiam lo in changdon lo nia tin ngai te u lalpa lam thu zonga chuan pui thiam lal ber amaria chu in ho tu ani a tin lal lam thu zonga chuan juda te chung ko chunga ro rel tu chu Ismael a fapa Zebadia ani Levi ho te po in ho tu te an ni ve ang huai takin ti ula mi tha te hna chuan lalpa chu omro se ati a Chronicles bunhi na bung somni na idom ne na indo tin chu mi hnuah chuan heti hian ni a mua patha tele amana thla te chu meun ho then khat te nen Jehoshaphat a bei turin an lo thoka sidi chuan tu te ma Jehoshaphat a hne na nangma bei turin mi pui tam tak mai tu fin riat ral Suria atangin an lo thok chiam mai ngai te Hazazon Tamar a an to te in an hrila chu engedi an ti bok thin tin Jehoshaphat chuan a hlawa lalpa zong turin a in pe a Judai ram zonga chaw ngei tur thu a than vel ati chuan Juda te chu lalpa tran puin a zongin an pung khawma Juda khotin atangin lalpa zong turin an lo chuak atin Jehoshaphat chu lalpa ina kot hung chung tharabula Juda ho le Jerusalem ho pung khawm zinga chuan a dinga olalpa kan pi le pu te pathian vana pathian inilom ni nam tin chung ro rel tu inilom ni ikuta chuan thil ti theina le chakna a omatu ma chel rual inilova o kan pathian herama cheng te hi mi Israel te inho chu asaka i thian Abraham thla te chatuana tan ipe anilom ni tin herama hian an lo om ta a kan chunga thil thalo khandaya ro rel na te emo hri te emo tram te emo alo thlen chuan he in bula le i hma a kan lo dinganga he ina hian hming a om si a kan mang an na chuan kan aw wang chia nangin min ngai thlak sakin min chan damang chu ti in hming tan hun thiang hlim an din sak chia tichuan ngai te amuna thla te le mo a phole ser tlanga mi Israel ho ai gupta ramata an lo chu alaya be i phal lo wa
an kil sana an ti boral tak lo hoten kan lo atana iram min pe kata no chua mi ron thungrul an tum dan hilo hrete o kan pathian an chunga ro irel don lom ni mi chu zo zai mi ron be tur lo thok te chu han be thei zia zang kan ni silwa ati ngai na reng reng kan shebok hek lo ilam kan lo hoi mai zo kan ni e ati a tin juda te zong chu an fanau te an no pui tele an fa te nen lalpa ma an dinga chu chon mi pui zinga za hazi ele chunga chon lalpa tharau alo thlenga chu mi chu zakaria fapa ani a chu mi chu benai fapa ani a chu mi chu jl fapa ani a chu mi chu asafa thla levi mi matania fapa ani a tin ani chuan nang ni judai ra mi zong le jerusalem zong tele nang lal jehoshaphat lo ngai thar u lalpan in hena heti hianati laus ula chung mi puitam takawang chuan zam heksu u in do na chanang ni in do na ani level pathian in do na ani jok si a naktu ka zubber u ngai u zis pan chho na an lo chawa Jeruel thaler bul ruam toplama chuan in zuhmu anga he in do na hi in be angai lovang in zar ula ding wat mai ula in lama tanglalpa chandam na chu en reng mai ra u o zudami tele Jerusalem mi te u ti in laus ula zam heksu u naktu ka be turin thok ra ulalpa chu in lama atang si a ati a chudi chon Jehoshaphat chu amaya lei si in a kuna tin zudami te zong la Jerusalem mi zong chilalpa chi bai bukin lalpa ma a an kuna tin ko hatha thla le kora thla le vi ho te chu ring takalalpa Israel pathian fakturin an lo dinga tin akuta chuan zing taka an thowa te kowa thalera an luta tin an kallai chuan Jehoshaphat chu adinga o judami te le Jerusalem mi te u ka thu hingai thar u lalpa in pathian chu ring ulang het takin inam don nia azol nei te chu ring ulap muingil takin inam don nia ati a tin mi pui te a fui zo chuan sipai te ma a kal chunga lalpa chon mo le athiang hlim moi zia faktura hla sa tu tur te arwa ta lalpa hena lom thu seira u angil le na chum khu inom don si a tiro u ati a tin hla an saka an han fak vele chon amona thla te mo a pa thla te ser tlang ami te juda ho be tur lo thok te chang ru tu tur lalpan ada ati chuan an tlon ta a amana thla te le mo a pa thla te chon ser tlanga om te chu tha chimi vek le ti boral der tumin an bei tam maya tin ser tlanga mi te an ti boral zo chon an ma ni le an ma ni chu in ti boral tumin an in bei ta chiam maya tin juda te chon thaler thlir na hmun sang an han thlen chuan mi pui lam chuan han enang tin ngai te mi thi ruang chu le ya chuan a lum rum maya pakhat te ma tlan chuak anom lova ti chuan Jehoshaphat le a ho te chu ra lak sum la turin an vakala an zinga chuan sum le pai te silfen te lunglu te an vak muta treu maya an phur zo lo khopin an la a atam khopani thum zet ra lak sum chu an cheka tin anili ni chuan beraka ruama anin khoma chata chuan lalpa chuan choi moi chumi awang chuan tun thleng hian chumi hmun hminga chuan beraka ruam an ti ta ani chudi chuan judami le Jerusalem mi zong chuan hole ta a tin Jehoshaphat chuan Jerusalem a hlim taka ho turin an ma hruai lalpan an hmel ma te chung thua lim taka a om tir tak awangin ti chuan per khuang te ting tang te to torot te nen Jerusalem lalpa in chuan han thleng ta a tin lalpan Israel te hmel ma abe ti an han hria chuan ram tinami te chuan pathian chuan hlauta ati chuan Jehoshaphat ram chural muangin a om ta a pathianin an velami te lakaral muan na ape ka wangin Jehoshaphat lal la to chudi chuan Jehoshaphat chu juda te chunga alal ta a kumsam thum le kum ngami ani in alal tana tin Jerusalem a kumsam hi le kum nga alala anu hmin chu ajubi silhia phanu ani lalpa mit mo thil tha ti ina pa asa kong chu pen san ho lovina zo a ama eka chu mun sang te chu the thang bo ani lova mi puite poin an pi le pu te pathian chunga an thin lung an langat bok hek lo tin ngai te u Jehoshaphat thil ti zong chu abula tanga atop thlengin henania fapa Jehua chanchin ziak na achuanga chu Israel te chanchin buwa achuang ani chu mi nuwa chun judalal Jehoshaphat chun Israel lal ahazia athurwal puya chu mi chun thalo takin thil ati thina Tarsis lamakal tur long an siam tlanga Ezion Geber a long te chu an siam chu ti chuan Maresa mi do davahua fapa Eliezer an Jehoshaphat hena ahazia ithurwal puya wangin lalpani thil ti tum hi ati kholo sakta che ani ati a ti chuan long te chu a cheta veka Tarsis a chuan an kal thei talova